Ibu, Bapak yang mungkin di rumah juga yang sedang menyaksikan acara ini, boleh dibuka surat Al-Hadid ayat 20 ya. Wa qaulihi ta'ala dan firman Allah Ta'ala, innamal hayatud dunya, sesungguhnya kehidupan dunia itu laibun. Laibun ini sebuah permainan. Walahwun, itu juga sama permainan. Jadi kalau dalam bahasa Arab, kalau permainan untuk anak kecil itu namanya la'bun. Jadi kalau anak-anak kecil itu kan dia bermain, nah itu namanya laibun, ya. Sedangkan walahwun itu adalah permainan bagi anak yang sudah mau menginjak remaja. Nah itu namanya disebut dengan lahwun. Nah antara laibun dengan lahwun ini adalah sebuah gambaran tentang predikat yang disebut dengan dunia. Kira-kira kalau ada sebuah pertanyaan, kalau anak-anak bermain, itu dia akan berhenti atau tidak? Anak-anak itu ada waktunya untuk berhenti bermain. Dan dia tidak akan terus bermain. Nah, seperti halnya anak remaja. Jadi kalau dia pun bermain, itu akan ada waktunya. Tidak mungkin orang itu terus-terusan bermain, gitu kan. Tidak mungkin. Jadi ibu mau mungkin ayah jalmi terus-terusan piknik. Ya, ayah waktunya atunya, ada waktunya untuk pulang, ada waktunya untuk apa? Ada waktunya untuk rehat. Dan oleh Allah itu disampaikan dengan bahasa bahwa ternyata orang di dunia itu satu dia la'abun. Ya. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu Bu tidak pernah dia itu mimpi basah. Tidak pernah mimpi basah. Mimpi basah itu adalah bermimpi mendapatkan keindahan. Dan itu keluar kalau di perempuan itu keluar yang disebut dengan apa? Yang dikeluar dengan sel ataupun dia keluar sel telur. Kalau di laki-laki disebutnya keluar spermatozoa. Lamun bahasa Sunda mah disebutnya teh ngimpen dewasa. Nah, Rasul itu tidak pernah seumur hidupnya, Bu. Rasulullah itu tidak pernah. Kenapa? Karena Rasul itu menyatakan bahwa bermimpi basah bagi orang itu mintala ubis syaiton. Itu adalah permainan setan. Nah, walaupun nanti itu ada keindahan, tapi itu mintala ubis syaiton. Nah, bahasanya adalah lakbun. Karena apa? Karena sebuah permainan yang mengasihkan tetapi ternyata sebetulnya itu tidak terjadi aslinya. Ya, jadi kalau ada orang yang dia mimpi basah, itu kan aslinya tidak. Tapi dia keluar gitu kan. Makanya Rasul menyampaikan bahwa ternyata orang yang mimpi basah itu disebutnya mintala ubis syaiton. Yaitu seperti permainan setan gitu kan. Nah bahasanya adalah lakbun. Jadi kalau anak kecil dengannya, kemudian dia itu apa? Dia itu kemudian bermain, kalau dia sudah lelah tidur. Nah dia tidur begitu. Dan tidak ada yang dia itu terus-terusan. Yang kedua adalah walahwun. Nah lahwun ini adalah sebuah permainan yang ketika anak sudah mulai beranjak dewasa. Sudah mulai dia beranjak remaja, itu disebutnya lahwun. Jadi mulai si anak-anak ini sekitar usia 13, 12. Kalau yang tadi lakbun mah Bu di bawah 7 tahun. Coba kira-kira anak-anak kalau main 7 tahun apa? Kan berbeda dengan anak yang 14 tahun kan? Permainannya berbeda, alatnya juga berbeda, dan cara bermainnya juga berbeda. Nah itu namanya lahwun yang seperti itu. Lalu kemudian dan dunia itu seperti wazinatun. Zinah itu adalah apa? Dia semacam perhiasan yang mulai orang itu mulai dewasa, mulai bersolek. Nah kalau orang itu namanya zina. Zinatun itu bukan berzina, bukan. Zina itu perhiasan yang si anak-anak itu mulai bersolek. Berarti dia mulai beger bahasa Sunda mah. Kan Bu, lamun bapaknya, kalau orang itu bersolek kan itu lama-lama kan akan copot. Ya, lamun orang dilipen pan maknya beureum terusnya nepikeun ka timimiti dilipen nepikeun ka maot beureumnya terus. Dan dia akan luntur. Nah itu disebutnya zinatun. Dia akan luntur. Jadi kalau orang pakai perhiasan, itu kan lama-lama si perhiasan itu luntur. Itu dunia itu.
Dunia itu gambarannya begitu, ya. Jadi kalau ada orang yang dia itu kemudian memakai kosmetik, maka dia kalaupun tidak luntur sendiri, dia akan dilunturkan. Itu perbandingan dunia. Mata hirup di dunia mah entong tararik teuing. Ya, entong tararik teuing naon sababna? Kalau kita tidak mau berhenti, dunia yang memberhentikan kita, begitu. Ngadoa teh yang panjang umur, punya sadayana. Walau teh dibere 200 tahun, leuleus saya geura maot. Kenapa? Karena kan tidak akan ada orang yang dia akan mampu bertahan lama. Nah, jadi sifat-sifat dunia ini sudah digariskan di dalam Al-Quran. Yang keempat yaitu watapahurun bainakum. Apa tapahur ini? Jadi tapahur ini orang-orang yang dia itu diomong-omong. Wah, tinggal bangga abdi mah gaduh ieu. Nah, abdi mah tapahur itu begitu, ya. Jadi rata-rata orang kalau orang punya dunia ingin diomong-omong. Pasti eta mah. Nya, tong bujeng-bujeng gaduh mobil 13. Kerek-kerek meuli mobil wae geus diomong-omong. Itu namanya tapahur. Abdi cenah bade meser mobil atos teu acan namanya bade. Nah, dunia itu begitu. Kenapa? Karena orang itu kan pingin, Bu, orang tahu bahwa kita punya dunia. Nah, rata-rata begitu. Dan wa kata kasur pil amwali wal aulad. Nah, itu dari dulu kalau orang bermain ataupun kalau orang berbicara dunia, itu dia itu mulai bermegah-megahan dalam harta dan anak. Nah, jadi orang itu akan bangga kalau dia satu, Bu, ya. Banyak anak, dua banyak harta. Makanya di Indonesia mah rata-rata ditaruh naon? Anak. Terus sabariji budak gitu kan ya. Nah itu beda. Kalau di Eropa bukan. Kalau di Eropa bukan. Kalau ditanya di Eropa apa? Sudah punya berapa harta kamu? Mobil kamu berapa? Tanah kamu berapa? Itu Eropa, di negara-negara barat itu yang ditanya adalah harta. Tapi kalau di kita yang ditanya adalah apa? Anak. Lamun di Arab sanes, istri. Iya, tuh beda-beda. Ya, istri sabariji gitu, Bu, di situ mah. Lalu kemudian kalau dia perempuan ditanya istri keberapa, begitu itu. Jadi setiap orang itu berbeda-beda. Setiap orang beda-beda. Makanya orang-orang hedonisme itu orang-orang yang berpikir dia itu dunia. Itu nggak akan nanya kepada kita jumlah anak, nggak akan ada. Dan mereka tidak akan bertanya berapa amal soleh kita. Yang ditanya apa-apa, satu itu. Di Indonesia yang ditanya anak. Di barat yang ditanya adalah harta. Ini udah ada di Qurannya surat Al-Hadid. Watakassuru fil amwal wal aulad. Begitu ya. Hampir semua, Bu. Cobinya ya. Kadang-kadang orang lamun boga harta dijual era dibejakeun ka batur, tapi lamun meuli mah dibeja-beja. Ya. Alhamdulillah abdi meser ieu, alhamdulillah abdi meser ieu. Begitu dijual mah tah dibeja-beja. Naon sababna? Karena dia tahu jadi leungit gitu kan. Manusia itu begitu. Setiap hari atau manusia itu logikanya seperti itu. Maka kata Allah dalam Al-Quran, dunia ini kamasali goesin ajabal kuparo nabatu. Nah, dia itu seperti apa? Seperti goesin. Dia seperti air hujan. Ajabal kuparo nabatu, yang dia akan menumbuhkan dan membuat takjub orang-orang yang jabahul kupar. Kupar di sini bukan kafir, tapi kupar di sini adalah petani. Kan kalau petani menanam, begitu lalu kemudian ditutup si biji itu namanya kafir, Bu. Jadi lamun aya tukang ieu nya tinggal tukang melak naon wae nya. Nah, kita nyimpen siki dina liang ditutup ku taneuh teh di Arab disebut teh kafir begitu. Ya. Makanya orang kafir, kenapa orang yang menutup keimanan disebut kafir? Karena dia menutup keimanannya. Maka orang yang tidak beriman kepada Allah disebut kafir. Sarua, jadi lamun di Arab, lamun aya nu keur nanam, itu disebut kufar, begitu. Eta lain jalma kafir, tapi naon? Petani, begitu. Ya, tapi di dieu mah ulah di maruyung, bisi teu ngeunaheun. Ya, kayak bisa anu keur melak kafir, tapi si teu meunang bisa dibaledog, da beda deui. Kan kita tidak memahami dulu kan, kalau kita memahami bakal seperti itu. Jadi si petani itu dia akan melihat bahwa ternyata hujan itu menumbuhkan. Hujan itu menumbuhkan. Dia menumbuhkan sesuatu. Jadi mararuncul dunia mah teu teng kalaluar eta teh nya. Dan itu Bu sebegitu keluar, meuni endah, meuni endah. Apa yang terjadi? Summa yahija patarohu musparron. Lama-lama kemudian yang tadinya hijau ini dia akan kelihatan menguning. Kenapa? Karena eta tinggal ku ibu ieu tinggal Pak. Tah tangkal ieu nya ieu hejo engke ngelotan mah kumaha ieu bakal koneng. Jora gragan we. Kieu dunya teh. Tah gambaranna teh kieu.
Begitu ada air hujan dia tumbuh, tapi nanti dia akan apa? Dia akan jatuh sendiri. Dia akan jatuh sendiri. Dan apa yang terjadi? Summa yakunu hutaman. Lama-lama dia kalau sudah tidak bermanfaat apa? Ditebang lalu diinjak. Itu hutaman. Dikikir bu sadayana. Sadayana gerasok. Makanya orang yang banyak uang dengan orang yang tidak punya uang, begitu maut sarua teu moal nanaon. Nya. Beda hari loba duitnya maotna beda kitunya bari syariah moal bu. Sarua we. Dan nu maot mah sarua rek nu beunghar rek nu teu boga duit sarua kitu. Sok ibu kantos ningali nu beunghar maotna kikicepan. Moal aya. Kenapa? Semua akan begitu. Kenapa? Orang yang tidak punya uang dan orang yang punya uang akan sama. Dia itu apa? Dia akan diinjak-injak. Semua akan mengatakan, oh geningan kieu nya dunia teh. Oh geningan kieu dunia teh. Lihat aja bu. Kadang-kadang orang banyak di mana-mana tempat. Tapi ternyata dia tidak pernah singgah di tempat itu. Saya ada jamaah. Dia punya bu rumahnya hampir 6. Itu rumahnya 6. Maaf bu ya, sekarang dia ditugaskan di salah satu provinsi. Ayeuna teh calikna teh di mana? Di mes sageng sageng kumaha. Kenapa? Karena dia harus ditugaskan di sana. Bumina di mana-mana aya genep teh dicicingan ku manehanana. Urang mah hayang boga imah, itu boga imah teh dicicingan, urang mah cicing di mana we lah. Nah itu bedanya. Karena apa? Karena manusia itu adalah apa? Manusia itu bakal seperti itu. Apa yang terjadi? Patarohu musparron summa yakunu huthaman. Wapil akhirati. Dan ternyata pilihan di akhirat itu cuma 2. Pilihan di akhirat itu cuma 2. Apa? Satu adabun syadid. Yang kedua adalah wa magfiratun minallahi waridwan. Di dunia, di akhirat mah bukan 2 pak. Ada di akhirat mah teu aya loba teu aya langkung ti 2 lamun teu ka neraka ka mana? Manya kekelentengkan di tepuguhnya betacan ka surga, tacan ka neraka, tacan ka ing tempat moal mungkin. Karena apa? Karena manusia itu ketika di akhirat itu kalau dia tidak masuk surga, masuk neraka. Makanya kalau dia tidak mendapatkan magfirah dan ridwan, dia akan mendapatkan adabun syadid. Sakit we di akhirat mah. Lamun di dunia loba pilihan. Nah, di dunia mah seueur pilihan. Sok ibu tebetah di dia ngalih jung ka mana we. Pana ya gini kan ibu-ibu jung katanya meni teu baratahna di Indonesia. Nih loba masalah rek ka mana ibu rek ka Garut. Nya Pak, marukana Garut lain Indonesia nya. Karena apa? Karena pilihan manusia itu di dunia itu berbeda dengan pilihan manusia ketika di akhirat. Akhirat mah cuma 2. Baik itu kalau tidak memilih adabun syadid, maka dia memilih apa? Wa magfiratun wa ridwanun minallah. Itu aja. Kenapa? Karena wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Karena tidak ada kehidupan dunia kecuali dia itu hanya sekedar untuk permainan belaka. Ya, kitu ya budi dunia mah. Nya hiji moalila, nu kadua di mana kolot ge anger mau bisa menikmati semuanya. Itu poin yang pertama, surat Al-Hadid ayat 20. Nah, sekarang kita berbicara tentang lahir manusia. Ini ayat ini ya, ayat ini. Lahir manusia nyanak naon? Dan teu nyanak naon? Ya, ibu ngalaman teu, Pak? Muhun. Aya nu lahir nyanak beas. Teu aya bu, tong nyanak boro-boro nyanak segon, nyanak beas ge henteu. Dan ketika dia lahir tidak bawa apa-apa, maka orang ini pun ketika dia akan menghadap Tuhannya pun dia tidak akan bawa apa-apa. Eta gambaran laibun teh gitu. Maka dengan demikian, ketika kita itu melihat dan membaca yen urang teh keluar teu nyanakna naon, uih ge moal nyanakna naon. Makanya kita jangan terlalu paixting. Paixting wah tinggal. Urang nyanangan dunia teh bebeakan. Ya. Bebeakan deh Bu, tinggali ninggalkeun salat, ninggalkeun ngaji. Padahal eta teh moal dibawa. Ya. Aya nu jam 2 geus cing kalulunu geura. Ka mana? Geus na bade neangan duit. Nya. Jam 2 geura Bu tingali. Batur tahajud geura ieu mah geura neangan duit. Begitu sampai malam. Teh budak teh loba-loba duit teh sakitu we.
Maaf, saya sudah bukan menyindir. Ini adalah bukti bahwa ternyata dia terlalu keras. Badannya dipakai untuk segala, untuk mengambil sesuatu yang dia sebetulnya tidak akan dibawa. Sanes teu kengeng mangga, sok beunghar mah teu naon. Tapi nu pokona mah lain. Ini jangan terlalu kita itu, Bu, tenaga itu dihabiskan untuk itu. Bapak ibu bakal merasakan sendiri. Sok rasa lah insya Allah. Kenapa, Bu? Karena ini kuncinya. Yang kedua, yang kedua. Ini ayat sedang menerangkan senang dan susah itu adalah sementara. Awas sekali deh, senang dan susah itu adalah sementara. Jadi kalau sekarang sedang senang, engke bakal digentos kira sok. Lamun ayeuna Bu nuju susah, engke bakal digentos sakitu we. Dasar wa jeung keur ulin ieu teh. Ustad abdi mah asa susah we. Keun bae cing sabar we engke senang. Iraha atuh, dagoan we atuh. Nya, engke ge senang. Ustad abdi mah asa hese susah cenah. Abdi teh meni asa senang wae. Tong nyarios kitu, engke ge bakal susah. Minimal dia akan mendapatkan kesusahan kapan? Pada saat dia akan menemui Tuhannya. Tidak akan ada orang yang senang. Makanya begitu manusia itu, ibu bapak melakukan sesuatu, maka yang harus semangat itu bukan mencari dunia. Yang harus semangat itu adalah mencari amal soleh. Kayaknya dunia mah nuturkeun. Kan teorina kieu. Lamun dunia, lamun akhirat diudag dunia nuturkeun. Lamun dunia anu diudag akhirat ngajauhan. Nah, jadi senang dan susah itu sementara. Ya. Kenapa ada orang yang seperti itu? Karena permainan itu akan selesai. Ya, model ayeuna lalajo Persib, daina mah geus teu rame. Jadi moal deg-degan da geus juara. Nya, lamun ayeuna mun kamari Persibaya menang mah masih deg-degan keneh ke lawan Barito engke nya ieu poe Jumaah. Nah usad apal heuh da ningali dina koran. Ya, sanes ngapalkeun jadwal Persib Bu. Tapi karena sudah ada pemenangnya, kalau sudah ada pemenangnya, jadi nanti yang mengejar peringkat pertama sudah tidak menarik. Tinggal Bu, mengbal wae Pak sakitu we atuh tingali. Ieu teh karek mengbal, komo dunya. Kenapa? Karena kalau orang sudah mendapatkan surga, mau cari apa lagi? Ya, mau cari apa lagi? Tah jadi ayeuna teh nu rame teh nu mana? Anu mengbal nu rame teh ieu nu keur mempertahankeun ngarah teu degradasi atau tidak degradasi. Kenapa? Karena dia sedang bertahan bagianna. Nah, ieu nu rame teh. Jadi lalajo mengbal teh eta lalajo nu mana? Nu ieu nu areleh. Nya, anu di luhur nama Bu datos kengeng atuh. Makanya nanti manusia itu dia akan selesai. Makanya kalau manusia itu awalnya indah, berubah jadi jelek, maka kita tidak tahu mana yang akan lebih dulu datang kepada kita. Itu Quran surat Al-Hadid. Cek deui. Bunyi, kalau dia awalnya lahirnya indah, maka kita tidak tahu mana akhir dari hidup orang itu. Sabab aya anu lahirna abehanana teh, Bu, diceungceurikan teh naon? Wah, senamnya alhamdulillah lahirnya dia disiapkan segalanya. Lihat, kemudian dia lahirnya di rumah sakit yang terbaik. Kemudian biaya kelahirannya hampir puluhan juta. Lalu kemudian anu ngalayadna Bu nyaranak sagala Pak. Pokoknya mah si orok teh bahagia weh. Dan nu bahagia mah lain orok sebetulnya mah. Nya, jadi anu ngalayad malawa ranginangnya nyaranak ulen lain keur orok lain. Tapi semua halus jadi ieu mah budak teh meuni bagja cenah tinggal lahir lagi di tempatnya saya. Maaf Bu ya, Pak, suatu saat kita tidak tahu. Orang ini si bayi ini yang lahirnya mereka itu hebat, itu belum tentu matinya begitu. Kenapa? Karena ada orang yang dia setiap hari tidur di spring bed, matinya di luhureun. Di luhureun galengan. Muhun, di luhureun galengan. Sampai saya sendiri pernah melihat ada yang meninggal digigirin solokan kuburan. Padahal anjeunna teh tukang bobo di tempat-tempat nu arelit. Nuju alitna teh pada ngagenog di kamar nu enak. Begitu matinya di sana. Alhamdulillah, urang mah nya ulah dugikeun ka kitu. Aya di unggal poe di trotoar bobona teh tempo maotna di rumah sakit di kelas 1. Nya sabab keur sakarat anu ngamanggihan
Dicana ke rumah sakit, dilebetkan karena ke rumah sakit. Jadi dina kasur. Setiap hari dia tidur di trotoar, begitu meninggal dunia jadi kasur. Bisa seperti itu. Makanya ini hebat. Dunia mah gitu Bu. Kadang-kadang awalnya indah, akhirnya belum tentu. Kadang-kadang lahirnya dia itu sengsara. Ada kemungkinan akhirnya dia indah. Kartos. Tah eta. Jadi entong tarik teuing ningali batur lamun dunyana beda jeung urang sakitu we. Ya. Ulah tarik deui bukeun bae. Batur meuli Pajero, urang ngana daharan Panadol. Nah ini ada urangna jangar mikiran itu. Haban we urang ngabaheuman Paramek. Kan we atuh teu naon. Batur meuli Pajero, urang mah cing tibra we sarenya dina padedet di jero. Nah angkot padedet di jero teh. Jadi ulah jangan sampai memikirkan sesuatu karena apa? Karena sudah Allah gariskanlah kepada kita. Makanya poin yang paling utama itu adalah apa? Jadi kehidupan kita jangan dikhawatirkan karena hidup itu serba sekejap. Bahagia sekejap dan kita pun susah juga sekejap karena akan berputar. Tak anu seueur artos mah kudu loba sodaqoh. Nya arah kacanak engke ka akhirat. Ben we diteuneun dina hanapeun bantal. Apel ke bantalna teh leungit Bu. Leungitna teh lain jeung bantalna, jeung jelemana leungit. Eta mah nu dongeng eta teh geuningan, meuli motor anyar sieun ka paok. Wah sieun ka paok, cek bojona teh patong di luar tong dina terasna. Terusna batur ge aya nu maok simpen ka jero bumi. Di jero bumi teh dikunci si motor teh nya. Pasna tong di jero bumi kabadiki cenah nu maok, tatangga, ka mana atuh asupkeun ka kamar. Eta motorna, coba motorna can lunas. Tungtungna dilebetkeun ka kamar nuturkeun kumaha pamajikan. Cenah bae ka kamarkeun we ngarah eueuh nu maok. Begitu mau tidur masih tidak bisa tidur. Kenapa? Karena istrinya pikiran. Pak, cenah kamar ge di jero kamar, cenah anu maok, cenah tatangga. Atuh kumaha mah, ieu geus di jero kamar motor kumaha cenah. Tos kieu ayeuna mah, motorna urang rantai kana risbang. Akhirnya si motor yang baru dirantai ke risbang, begitu dia mau tidur istrinya deg-degan kene. Pak, kamari ge cenah risbangna aya nu urang ngaragaji. Kumaha atuh cenah? Teu atuh Bang mah moal bisa sare atuh cenah kumaha cenah. Da motorna dikanaris bangkeun. Akhirnya gimana? Kumaha atuh mah ngarah aya ieu, ngarah aya solusi. Apa katanya? Tos ayeuna mah motorna urang rantai jeung bapak. Jeung salakina dirantai kana beubeur Bu ka dieu tah. Jeung beubeur dirantai kana motor nu anyarna. Jeureub we si bojona teh tibra. Naon sababna? Tenang ayeuna mah motor naon dirantai jeung salaki. Begitu bangun tidur leungit jeung salakina. Nah, jadi nah mun asalna leuwih-leuwih teuing atuh dunya teh. Ulah memeser motor kunci, simpen bunya. Kumaha engke we tawakal ka Allah. Tah dunya mah kitu kadang-kadang, dunya mah kitu. Sapertos urang tuang di restoran nya ieu. Lamun tuang di restoran, mun geus tuang entong ningali hargana. Eta teh lamun jamedut jadi panyakit. Nya. Sunu beak sakieu entong naon sababna pan geus asup kana beuteung. Ieu mah Bu tos lebet kana beuteung teh terusnya dibawa ka imah. Dibawa ka imah teh terusnya dipelong kieu. Mun nya tahu 5.000 dipikiran jeung tahuna. Tahuna mah geus koneng di jero. Nya. Nah kadang-kadang begitu. Akhirnya gimana? Ya sakit. Jadi engke teh kolesterol jeung asam urat teh lain tina tuangeun tah eta mikiran daftar harga. Ya. Karena apa? Karena manusia kadang begitu. Udah permainan nu kieu mah atulah. Makan, beres. Kemudian kumaha engke we. Kenapa? Karena kita juga tidak tahu apa yang terjadi. Kadang-kadang dari makanan yang murah itu jadi obat. Dan kadang-kadang dari makanan yang mahal itu akan menjadi penyakit. Iya. Saya pernah ngobrol dengan seorang profesor dia. Ya, ahli gizi. Pak Ustadz kadang-kadang makanan itu murah tapi jadi obat. Kadang-kadang makanan itu mahal tapi jadi penyakit bagi diri. Apa yang menyebabkannya Prof? Jawabannya apa? Pikiran dia yang tidak tenang. Begitu. Hidup mah gitu. Nya. Eta teh keur naon? Keur ngababerah manah keur anu tuang jeung neutu maraha eta. Nya. Padahal eta teh geuningan. Cenah meuni naon meuni ngaripuh-ripuh cenah. Tingali piknik, tingali macet 8 jam. Cenah mending cicing di imah we. Eta teh cariosan anu teu piknik. Lamun teu piknik sok nyarita kitu eta teh. Cenah meuni macet jam 8 jam cenah. Naon ngariripuh awak eta teh teu piknik eta teh. Nya. Tapi lamun nu piknik mah kieu alhamdulillah macet-macet jadi nikmati we. Tah piknik eta teh.
Ya, janten ke di lemur lamun aya nu nyarios, asa mun cara rape, jauh-jauh mending we cicing di imah. Teh anu teu init gitu teh. Jadi ka urangna tiasa maca, da gitu. Karena apa? Karena dunia itu seperti itu. Hadisnya, hadatsana Abdullah bin Maslamah, hadatsana Abdul Aziz ibnu Abi Hazim, an abihi an Sahal qala sami'tu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu mawad ataupun mawaddi usautin fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha. Wah ini hebat sekali ini hadis ini. Ibu, Bapak, kalau di surga ada tempat untuk menyimpan panah, itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Itu aja. Oke, orang di surga, contohnya orang ke surga. Gaduh tempat keur nyimpen wae panah eta teh leuwih hade tibatan dunia jeung isina. Itu belum menikmati isi surga, belum. Belum menikmati isi surga, baru kita punya aja. Jadi kalau kita punya tempat ini, tempat untuk menyimpan sendal di surga itu udah lebih tinggi itu. Dan itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Dunia dan isinya berapa? Tapi kalau ibu bapak punya wadah, punya tempat untuk menyimpan panah, hanya untuk menyimpan panah, oh itu lebih baik. Apa? Dan hadis Rasul mengatakan, wala gadwatun fisabilillah au rauhatun khairun minad dunya wa ma fiha. Nah ini Bu kuncinya Pak. Apa? Ibu, bapak, pagi hari yang kita pakai untuk mencari jalan di jalan Allah, juga sore hari untuk kita berjalan mencari ridho Allah, itu khairun minad dunya wa ma fiha. Tak urang ngempal ka dieu nya. Saya teh leuwih hade tibatan dunia jeung eusina. Warauhatun namanya. Rauha itu sore hari orang itu berada di jalan Allah. Itu lebih baik daripada dunia jeung isinya. Nanti ada yang kajian pagi kan itu lebih baik itu kan. Daripada dia mencari dunia. Nah itu tidak lebih baik. Makanya hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini luar biasa. Kesimpulannya apa Ustaz? Satu ya, benda yang kecil, benda yang murah. Kalau itu untuk akhirat, itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Kedua, waktu yang dimanfaatkan untuk mencari kebaikan, itu lebih baik dari dunia dan isinya. Bade sore, bade enjing-enjing. Jadi, ada ulah nyebatkeun kieu. Ngumpul kieu Ustaz, naon untungna? Untungnya kalau Anda kumpulin dunia dan isinya, itu tidak akan lebih baik itu aja. Mohon Bu, da urang teh kieu teh Pak, ngahulang kieu teh lalawora. Da ieu teh gede pahalana. Lamun teu aya pahalana naonna? Nya, mending gulal gorer di imah ngeunah. Keur hujan kieu mah. Ninyuh kopi punya raos. Tingali. Nya. Goreng cireng, haneut-haneut. Tapi kan persoalannya bukan itu. Karena apa? Satu, ini pelajarannya bagus sekali. Jangan ajarkan anakmu untuk kaya. Ya, jangan ajarkan anakmu untuk kaya. Tapi ajarkan anakmu untuk bahagia. Karena kalau dia bahagia, dia bakal bisa menilai dirinya. Mana yang berharga dan mana yang bernilai. Sok sakali deui nya, punten. Catet Bu ieu mah dina otak ge. Bae barho ge. Nya, bubar poho lumayan lah. Daripada can bubar wae geus poho. Ya. Jangan ajarkan anak untuk kaya. Ajarkan anak untuk bahagia. Karena anak akan menghargai nilai dan anak dia itu tidak mengejar harga. Hartos tuh. Ini yang pemirsa kalau ada pertanyaan silahkan. Ya. Kita ajarkan anak bahagia dulu. Jangan ajarkan kaya dulu. Kenapa? Kalau anak diajarkan kaya, dia akan mengejar harga. Tapi kalau anak diajarkan bahagia, dia akan mengejar nilai. Hartos. Geus bahagia mah engke ge nuturkeun dunya mah. Keur naon ayeuna budak beunghar tapi teu bahagia ya. Da ka ibuna ge saru. Lah duanana atuh lain pertanyaan. Ya, Ustaz abdi mah yang beunghar jeung bahagia teu kudu aya patarosan eta mah kabehanana ge hoyong. Tong boro-boro urang korun ge sarua. Ya, tapi yang diajarkan Nabi itu apa? Ini hadis yang tadi bahwa
wa maudi'u sautin fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha. Ngajarkeun beunghar mah. Tong ku urang bunuh kitu mah, teu kudu make agama. Hoyong ngajarkeun beunghar mah gampil. Loba jelema beunghar tuturkeun we. Nya, tapi kalau mengajarkan kebahagiaan itu tidak bisa. Itu tidak bisa. Kenapa? Karena harus kita sendiri. Ya. Saya dididik dari dulu tidak jadi kaya. Begitu. Tapi kudu kumaha? Pokoknya kudu loba nu nyaah cenah kitu we. Kudu loba nu nyaah. Kudu loba non kudu ieu we cenah kudu plong hate mah. Tidak diajarkan kaya. Kenapa? Karena kalau diajarkan kaya, mungkin saya akan bernilai ataupun saya akan mencari harga. Tapi kalau diajarkan bahagia mencari naon? Nilai. Nilai. Ya. Itu yang pertama. Sok catat ku sadayana nya. Ieu mah engke disimpen dina catatan memori urang. Ya. 2. Sehat itu investasi. Ini kan lagodwatun warauhatun. Fisabilillah. Maka jadikan makananmu itu obat. Karena kalau tidak, ibu bapak akan selalu memakan obat. 2. Tok sakali deui nya. Ibu bapak sehat mah investasi. Dibandingkan urang gaduh sagala. Karena apa? Karena nanti ibu bapak belajar bagaimana makanan ini jadi obat. Kalau tidak belajar itu, maka kita akan setiap hari memakan obat. Kartos teu. Tong ngaharulang teu puguh bu itu. Ya. Dan ngahulang teh 2 aya teu ngarti, aya keur mikiran nu lain. Ya, begitu. Ya, kita jadikan investasi ini. Ibu lagi sehat kan? Bapak lagi sehat. Kita manfaatkan ini. Ini investasi loh, itu investasi. Karena kalau lagi sakit, ini biayanya lebih mahal. Lagi mahal itu. Makanya urang mah buker sehatkeun bae hujan-hujan ge. Dan kayak hujan mah eureun sakit we. Da moal aya terus hujan 2 poe 2 peuting moal. Dia jangan berhenti sendiri. Kenapa? Karena ini akan menjadi investasi. Makanya makanan apapun harus jadi jangan nanti suatu saat ibu bapak akan makan obat gitu aja. Kan aya habeunna nu ngabaheumman obatnya. Urang mantong tuangeun naon wae jadi obat sakit we sok. Hok alhamdulillah eta ge lamun aya tuangeunana. Nya lamun teu aya kumaha? Puasa teh obat sakit we. Karena apa? Karena orang tua mengajarkan begitu. Orang sepuh kapungkur mah naon Bu ruarawel gitu sadana jadi obat, jarang nu ka rumah sakitnya. Jarang nu ka dokter. Jadi urang mah sapasakapeung buka gaduh BPJS teh hayang gering. Ibu atau sataun atau sabaraha sasi eta BPJS anu cenah tos 8 sasi ni teu gering-gering gitu. Kumaha gitu, meni hayang gering, jadi gering weh. Punya BPJS itu bukan untuk sakit, tapi kalau ibu sakit, bapak sakit, pakai begitu. Lain ieu mah hayang garing, geura punya teu gering ya hayang dipariksa lebar cenah, da lebar mayar gitu. Kan bukan seperti itu. Makanya kuncinya adalah apa? Karena kalau nanti kita jadikan makanan itu obat, maka Anda tidak akan memakan obat. Tidak akan memakan obat. Dan ini yang sekarang Bapak Ibu cari sekarang. Teh nuju seueur milarian teh eta. Jadi rata-rata teh jalmi teh nuju naon? Nuju na ruangan obat. Padahal makanan yang ada di depan kita itu adalah obat semua. Ya, obat semua. Tah eta, da tuang mah teu kudu jeung nu alus-alus teh, nu penting mah jeung deungeunna. Nya, kan bae jeung gepuk ge. Asal dibarengan we jeung ceplok nog. Nya Bu, daripada ayeuna urang teu jeung uyah hungkul, nya mending kan jeung gepuk we. Ya, begitu maksud saya, tapi jadikan obat gitu. Jadi jangan sampai kita makan terus lalu dari sana kita minum obat. Itu yang ketiga, ya. Coba, ini hadis qudsi mengatakan, Anda sebelum punya pekerjaan sibuk mencari pekerjaan. Wah, kali itu kadieu can boga gawe neangan. Begitu dia sudah punya kekayaan, Anda sibuk mengurus kekayaan itu. Kata Allah, kapan Anda sibuk dengan diriku? Itu dalam hadis qudsi. Tinggal Bu, jalmi Pak. Kan gaduh pada melan ngantri tinggal ribuan nih. Saya lihat tadi berita itu sampai ribuan ngantri.
Aya anu jam 3 geus ngantri naon milarian padamelan. Dugikeun ka nyaranak ieu jasa sagala dibawa. Dia sampai ada yang sampai jam 5, jam 5 barusan. Belum dipanggil-panggil. Jeung anjeunna teh teu nyelang salat heula henteu naon sababna bisi dipanggil keur salat. Akhirnya dia lepas itu Pak. Dia lepas. Lohor lepas, subuh lepas, lohor lepas, asar lepas. Coba ini. Orang sampai seperti itu. Begitu nanti dia punya pekerjaan, lalu dia punya harta, dia sibuk ngurus itu. Kata Allah apa? Kapan Anda sibuk mengurus aku? Ya, urang mah engke sibukkeun heula ka dieu. Engke ge itu ge bakal nuturkeun. Nya, engke ge bakal nuturkeun. Sok cobian ku Bapak ku Ibu. Ini yang ketiga. Nah, yang keempat makna dari hadis itu, ya. Gini. Kalau Anda ingin di dunia jalan cepat, jalannya sendiri. Tapi kalau Anda ingin jalannya itu adalah jalan jauh, maka carilah teman untuk berjalan. Ibu lamun hoyong mapah gancang sorangan, tong moal batur. Moal batur masuk anu katingaleun. Tapi kalau ibu dia akan jauh sekali. Dan teman itu adalah apa? Orang-orang yang dapat memotivasi hidup kita. Bukan dunia. Karena begitu saya berjalan begini, ia dikantunkeun. Ia dikantunkeun. Ya. Sobi lamun ayeuna, ieu nu ustad contohnya nya, ku usah dibabawa bari leumpang. Dari puh atuh Bu. Saya simpan di sini ini. Ustad teh dicana korsina hoream. Ya, mending ngageuleuy ya, kieu teh nyanakna. Ya mana yang dibawa? Ini. Ini kan. Ini kalau berat ini. Kalau berat ini. Lalu nanti pakai sendal. Begitu nanti saya atau sampai ke rumah. Ini cara gambaran dunia Bu. Begitu saya sampai ke rumah. Maaf, mic ini dibawa enggak? Enggak, disimpan. Si buku ini dibawa enggak? Disimpan di rak. Sendalnya dibawa enggak? Disimpan di luar. Begitu saya mau tidur, ini juga dibuka. Ini dibuka. Celana juga dibuka. Kadang-kadang ibu bapak ge sare teu make nanam. Nya kan eta teh gambaran dunia teh kitu. Asna bapak meni hareudang cenah sare, sok buka. Padahal baju urang, ngajajar baju loba. Nah eta henteu ka hati dunia. Begitu dunia itu Bu. Semua akan ditinggalkan. Jangankan sebelum mati. Jangankan ketika mati. Sebelum mati pun kita mau tidur sudah banyak yang dilepaskan. Sudah banyak yang dilepaskan. Makanya tadi kuncinya Bapak-bapak Ibu-ibu jangan terlalu fokus habis tenaga untuk mencari dunia. Tetapi carilah kebahagiaan untuk menuju akhirat. Ya, saya ulah nyebatkeun kieu. Nah, cenah meuni tara ngaos meuni abdi teh sibuk. Coba aya nu langkung sibuk ti Nabi henteu? Nabi mah Bu ngurus sadunya urang mah kerek jadi RT meuni asa sibuk. Ya. Jadi RW nu asa sibuk nih kan ya. Tapi kan kata bisa naon. Ibu nya bade ngaos ai cenah ieu incu nama keur ulin. Ngeletek we incu nama ulin sorangan. Jol nyalahkeun incu gerabunya. Nah kadang-kadang begitu. Jadi ada kesempatan untuk melakukan kebaikan. Makanya hari ini kita belajar tentang rauhatun wal gadautun fi sabilillah. Jadi bagaimanapun kita ini akan tahu bagaimana landasan kita menuju kehidupan yang lebih baik. Nah, janten dunia mah sakasampeurna we nya. Tapi ulah urang ge ulah henteu teuing gaduh dunia. Da bade angkat-angkatan ge kedah aya artos. Nang ulah tarik teu anu tararik teuing mah sadayana ge lepat. Tuang, tarik teuing kumaha? Nya kamarkaan. Tapi teu tuang teuing kumaha? Kalaparan. Bobo tarik teuing. Nya teu puguh boga salaki sare we haben. Kan ka urang ge kan alhamdulillah cenah batur mah hese sare, pun lanceuk mah hese hudang. Ya, jadi semua jangan pakai teuing lah naon ge. Dunia silakan cari tetapi jangan tarik teuing. Akhirat juga kita cari. Tapi jangan sampai kita melupakan dunia juga. Saya kira itu. Silakan bagi ibu-ibu yang di sini ada pertanyaan. Kalau tidak, yang di live TikTok ada pertanyaan?
disebutkan. Ini kita ada 5 sampai 10 menit lagi. Mangga asal tekeng di luar ieu we. Siap. Badena tumaros ieu upami dina salat Id da masbuk pakantun tak dah kumaha. Jadi Sering asup aya kejantan. semua sholat sunat dan sholat wajib kalau masbuk ditambah. Ya, sholat wajib atau sholat sunat. Wa ida patakum fa'atimu. Apabila Anda terlewat, masbuk ditambah. Sumuhun berarti ibu atosan kan salah sholat sanes mabel sanes masbuk atuh eta mah. Oh nyamun. Upami begitu sumping tos salam sanes masbuk emang can sholat. Kantun eta mah. Kantun ngupingkeun we. Nya ngatu magi kan di kewajiban ataupun kita dianjurkan untuk mendengarkan di lajeng gitu. Nya, mangga. Ada yang di live TikTok? Ya. Dari Ibu Leni, cara mengimbangi dunia dan akhirat bagaimana? Balancing life itu satu selalu ada kehidupan yang kita cari tapi ada yang dikeluarkan. Bu, lamun ibu bapak tos tuang kedah nu dikaluarkeun. Cobi urang teh tuang we haben teu aya nu dikaluarkeun. Ke segera de kumaha? Segera de angkot engke. Bararat agenya udah teu aya nu kaluar. Jadi bagaimana agar seimbang? Ada yang masuk, ada yang keluar. Jadi kalau Anda mencari, Anda harus mengeluarkan, begitu aja. Sok tinggal ku ibu. Orang yang bersedekah, nah sekarang kan mau kurban nih. Kita sanggup untuk nyicil apa? Kita sanggup lah cok nyicil motor, nyicil nyicil tinggal TV. Manya itu nyicil sapi, tidak bisa. 1 tahun punya. Kita coba untuk apa? Untuk berkeinginan untuk berkurban. Insya Allah itu nanti seimbang dunia dan akhirat kita. Ya. Dan di pesantren holistik juga bagi yang pemirsa dimanapun berada, kalau yang ingin menitipkan kurban silakan. Kita juga akan ada penyembelihan hewan kurban di sini dan alhamdulillah barusan kita insya Allah 1 sapi sudah ada di pesantren ya. 1 sapi. Kayak orang pencit ku sarea. Nah, mudah-mudahan ini ada tambahan supaya nanti bisa didistribusikan juga lebih luas dan mendapatkan haknya. Silakan, ada lagi? Dari Kanara, Ustad kumaha mun osok sodako tapi tara sholat. Ya, ya. Jadi tidak bisa dipisahkan. Jadi dan tidak bisa dijustifikasi bahwa kernaon sodakoh ge tara sholat. Pahala sodakoh ada, dosa sholat meninggalkan sholat ada, begitu aja. Ya, ibu tekenging kieu Pak, tekenging kieu. Kernaon cenah sholat ge ari tara make tiung mah. Henteu. Sholat menang pahala, teu make tiung aya dosa, sakitu. Jadi semua masing-masing pama ya'mal miskola darotin khairoyaro, wa ma ya'mal miskola darotin saroyaro. Anu riweuh mah anu tara sholat jeung tara sodako. Eta, ieu makan lumayan keneh nya. Aya sodako ngantara sholat. Ieu mah nya tara sholat nya tara sodako. Nah, ini yang harus diperbaiki begitu. Ya. Ya gitu. Ada lagi? Ya, sanes pertarosan ieu. Nya akupar teh kan menutupnya petani jantan kafir teh orang kafir menutup keimanan. Tapi naha orang kafir teh nya di urang sepatkeun non muslim. Padahal panginten kalimat kafir teh lebih halus Ustaz. Lebih halus. Ya, dan lebih kena. Ya daripada nyebutkeun non muslim. Cuma eta mah sapertos ieu sapertos punten Bu nya. Sapertos ubrut janten PSK. Nya, atau saya mending ubrut we gitu. Da geuningan tar sebatkeun orang kafir non muslim padahal kafir teh halusnya bahasa
Bahasa halus yang disimpan oleh Allah dalam Al-Quran. Cuman orang takut. Kalau menyebut kafir seolah-olah ini bahasanya kasar, keras. Jangan terlalu keras. Justru bahasa halus. Paling halus itu bahasa kafir. Kafir itu artinya menutup keimanan. Begitu. Ya. Terus saya mending kene ubrut kan lebih halus. Daripada PSK. Tuh kan di urang mah entong cenah entong ubrut-ubrut teuing cenah karunya. Justru itu teh halus. Nah, seperti itu. Ya. Ada lagi? Dari Kadesi temen TikTok nih. Pak Ustad bade naros. Kumaha cara nyariosan murang kalih pamegat supados nerap nurut. Jangan lebih dari 1 menit. Anak laki-laki, anak itu kalau mau dinasehati jangan lebih dari 1 menit. Kenapa? Karena dia tidak, kalau lebih dari 1 menit tidak akan masuk. Dan 1 menit ini dibagi 2. Setengah menit menegur perilakunya, setengah menit memuji dirinya. Cok, ibu, cobian praktekennya. Tong lami-lami teuing nasehatan budak mah. 15 menit, 30 menit mali deng ya moal. Ya, capek-capek urang nganas terus keluar sadayana. Wah, mama teh tinggal isna. Dengan geus keluar dalil. Moal lebat ari ibu. Cuma 1 menit baru masuk ke otak dia. Setengah menit tegur perilakunya. Dek, mencuri itu tidak baik. Nah, tapi jangan menyebut pencuri. Gak boleh ke anak mah. Tidak boleh menyebut pemalas. Gak boleh. Tapi begini, Dek. Tidak belajar itu tidak baik. Nah, kayak setengah menit deh muji. Kan ada anak rajin. Gitu, tos sesak itu. Tong noros tos tuh. Ya. Atau sebusak itu cekap. Dan itu akan meresap di otak dia. Begitu ya. Setengah. Jadi 1 menit dibagi 2. Setengah. Begitu. Ya. Nang ibu tong ningali jam. Bisa leuwih entong. Make piling we atuh, mungkin jeung terus kieu ningali jam. Alasina bisi leuwih sih sambil 1/2. Bukan, pakai piling begitu. Oh iya ini udah 1 menit ini. Dek, bager tekenging nyanaknya, tekenging tuh, tekenging cunak canak bager tuh. Cukup sakitu itu. Itu udah 1 menit itu. Tungtungan ku bager. Tekenging cunak canak bager, tuh sakitu. Oh semuanya tukang puak au. Ngaris moal. Kamu nyebatkan tukang puak pauk tekenging. Ya, engke kumurang kali teh bakal terus disimpan di memorinya bahwa saya itu adalah pencuri. Lan? Muhun. Kalimatna teh anu terakhirna kedah sae. Tapi lamun kalimat nu terakhirna awan murang kalimat Bu. Ya. Maneh mah sia da jeung taradek diajar teh jeung belet. Tah belet nah terakhir lah. Ya, keur mah tara diajar belet nah terakhir. Maka enggak boleh. Kalimat terakhir itu harus yang positif. Begitu ya. Kartos? Aya keneh? Ya. Jadi banyak kan anu di TikTok mah. Ieu rada kontroversi ya kan. Dari Sri Wahyuni, Ustadz izin bertanya, bagaimana caranya menasehati suami agar berhenti merokok? Nah, rokok Tong dipasihan rokok. Ya. Sebetulnya tidak. Jangankan apa ya? Jangankan yang hukumnya boleh dan tidak boleh. Yang hukumnya haram saja, orang masih bisa melakukan begitu aja. Karena yang begini mah bukan menasehati, menyadari. Begitu aja. Ya kalau dinasehati juga tidak sadar mah nggak bisa. Baik yang haram, apalagi kalau hukumnya tidak haram, begitu ya. Tong anu ngarokung, wah seueur gitu pada melan teh. Nu hulang-hulang di balong, sok aya teh. Istrina teh, Pak Ustadz bagaimana menasihati suami yang hulang-hulang di balong? Cek sim kuring teh pinahkeun we ngahulang tong di balong. Ya, saya kira itu. Jadi ini harus ada self awareness, kesadaran bukan menasihati. Ada lagi? Satu lagi? Ya begitu ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah
yang dimanapun berada, alhamdulillah kajian kita di bab 2 sudah selesai dan insya Allah nanti kita di bulan depan kita kaji lagi di bab yang ketiga tentang kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abirus sabil. Nah, begitu ya. Kalau Anda ingin di dunia itu tenang, maka jadilah Anda sebagai seperti orang asing.